ធំកម្មវិធីដោន OS River Cambodia ឯកទេសជាបាសុភាពសុភ័ណនោះដល់មកភាពយើងចូលដល់ព័ត៌មានទី2ព័ត៌មានទី2នេះគឺភ្នាក់ងារយើងលោកវិរៈភ្នាក់ងារអនឡាញយើងបានរាយការណ៍ថាលោកសារីសូហ្វីនៅភូមិស្វាយធំឃុំស្វាយធំស្រុកទឹកឈូខេត្តកំពតដែលជាម្ចាស់កម្មសិទ្ធិដីមួយកន្លែងទំហំ1971ម៉ែត្រការ៉េមានវិញ្ញាបនបត្របញ្ជាក់ម្ចាស់កម្មសិទ្ធិត្រឹមត្រូវទទួលស្គាល់ពីមន្ទីររៀបចំដែនដីនគររូបនីយកម្មនិងសំណង់សូយដីខេត្តកំពតចាប់តាំងពីថ្ងៃទី24ខែ12ឆ្នាំ2015ប៉ុន្តែត្រូវភាគីម្ខាងលោកបានរំលោភគឺលោកនូចន្ទាប្រធានអង្គភាពច្រកចេញចូលតែមួយខេត្តកំពតបានធ្វើរបងរំលោភយកដីកម្មសិទ្ធិលោកសូហ្វីនឹងជិត100ម៉ែត្រការ៉េហើយលោកបានតំណាក់តំណងប្តឹងទៅអាជ្ញាធរឃុំក៏ប៉ុន្តែលោកដែលដាប្រធានច្រកនូចន្ទាបាទនូចន្ទាប្រធានច្រកចេញចូលតែមួយរបស់សាលាខេត្តកំពតនឹងគាត់មិនគោរពគាត់មិនខ្លាចទេដោយសារតួនាទីគាត់ធំភ្នាក់ងារយើងបានបញ្ជាក់ទៀតថាបន្ទាប់ពីកើតហេតុលោកសូហ្វីសូមអាជ្ញាធរឃុំនឹងសូមទៅអាជ្ញាធរស្រុកដើម្បីជួយដោះស្រាយក៏ប៉ុន្តែមិនមានចំណាត់ការដោះស្រាយអ្វីបានទេលោកក៏ដាក់ពាក្យបណ្ដឹងមកសាលាខេត្តកំពតដើម្បីសូមឯកឧត្តមអភិបាលខេត្តជួយដោះស្រាយខាងខុតកាកាឡៃឯកឧត្តមអភិបាលខេត្តបានជូនទៅកាយឡៃជំនាញមេតាពិនិត្យនិងដោះស្រាយជូនលោកសូហ្វីតាំងពីថ្ងៃទី21ខែ8 2018មកម្លេះក៏ប៉ុន្តែលោកដែលត្រូវគេម្លោបហ្នឹងគាត់ថាมันមានការដោះស្រាយហើយនឹងមានចំណាត់ការអ្វីទៅលើលោកចន្ទាហ្នឹងទេដោយសារលោកចន្ទាហ្នឹងគាត់ជាប្រធានច្រកចេញចូលតែមួយរបស់សាលាខេត្តកពតដូច្នេះការដែលស្នើសុំរបស់ប្រជាពលរដ្ឋទៅលើមន្ត្រីដែលមានតួនាទីនៅសាលាខេត្តហ្នឹងគឺมันមានទេឥឡូវហ្នឹងឯកសារហ្នឹងលោកថានៅកាយឡៃច្រកចេញចូលតែមួយរបស់សាលាខេត្តកពតប៉ុន្តែមិនទាន់មានឃើញចំណាត់ការសោះលោកក៏ស្នើសុំទៅជួបប្រមាណដងហើយដូចជាមិនមានជំនឿទុកចិត្តលោកក៏សុំឲ្យអនឡាញយើងជួយផ្សព្វផ្សាយដើម្បីឲ្យថ្នាក់ដឹកនាំខេត្តឬក៏អ្នកដែលពាក់ព័ន្ធនឹងជួយជំរុញការងាររបស់គាត់ផងពីព្រោះរឿងនេះវាយូរណាស់ហើយតាំងពីថ្ងៃ21ខែ8 2018មកម្លេះលោកចតាបាទអរគុណច្រើនលោកវុតរឿងនេះវាពិតណាស់បុគ្គលដែលកាន់អំណាចនៅកន្លែងនោះគាត់យកសិទ្ធិនឹងតួនាទីរបស់គាត់បិទសំណុំរឿងបាទមិនបញ្ជូនរឿងហ្នឹងទៅឲ្យលោកអភិបាលខេត្តដឹងទេអញ្ចឹងលោកនូចន្ទាបាទក្នុងនាមលោកជាប្រធានច្រកចេញតែច្រកចេញចូលតែមួយនៅសាលាខេត្តកំពតបាទលោកមេត្តាពិចារណារឿងនេះឡើងវិញបាទព្រោះថាប្រជាពលរដ្ឋបាទមានឈ្មោះសូហ្វីហ្នឹងគាត់បានប្តឹងហើយថាលោកបានធ្វើរបងរំលោភចូលដីរបស់គាត់ជាង100ម៉ែត្រការ៉េនោះជិតបាទជិត100ម៉ែត្រការ៉េបាទបាទអញ្ចឹងកិច្ចការទាំងអស់នេះសូមឲ្យមន្ត្រីរដ្ឋបាលនៅខាងសូយដីបាទមេត្តាជួយមើលប្រជាពលរដ្ឋផងបាទកុំសុំកលុំគ្នាជាមួយនឹងលោកនូចន្ទានឹងពេកបាទជាពិសេសបើសិនជារឿងនេះគាត់បិទតាំងពីឆ្នាំ2015មករហូតគាត់ប្តឹង2018មកបាត់ស្ងាត់ឈឹងអញ្ចឹងឥឡូវនេះគឺថាខេត្តកពតគឺលោកជីវតាយហ៎បាទអាបាខេត្តកពតបាទលោកជីវតាយបាទមេត្តាមើលលោកនូចន្ទានឹងផងថាតើរឿងអីបែបជាពលរដ្ឋដាក់ប្តឹងសំណងពោទៅហើយនៅតាមច្រកចេញចូលតែមួយមិនឃើញឬក៏ចង់ឲ្យលោកសូហ្វីនឹងនាំអ្នកកសែតទៅដាក់ពាក្យប្តឹងដល់លោកផ្ទាល់តែម្ដងឬយ៉ាងម៉េចបាទអញ្ចឹងរឿងនេះបើសិនជាពុំមានការដោះស្រាយឲ្យបានសមរម្យទេប្រហែលជាថ្ងៃខាងមុខទូទាត់ធានអឹមនឹងទៅដល់សាលាខេត្តដើម្បីជូនប្រជាពលរដ្ឋទៅដាក់បណ្ដឹងដល់ក្នុងបន្ទប់របស់លោកអភិបាលខេត្តតែម្ដងបាទលោកជាតារឿងនេះវាកើតឡើងនៅក្នុងឆ្នាំ2018តាំងពីថ្ងៃ21ខែ8 2018បាទដែលដាក់មកដល់សាលាខេត្តណាហើយខាងខុតកាឡៃសាលាខេត្តក៏សុំការចំណាត់ការរបស់ឯកឧត្តមអភិបាលខេត្តឯកឧត្តមអភិបាលខេត្តក៏បានចងល់បង្ហាញ
tự áo cái cài lại ăn rạ bị say ba sờ lá khai tập bốn nâng ba sờ lá khai tập bốn nâng đã bay sầm rọ sầm rốt đọt sai phần tay cài lại nâng hay nâng chọn chân châu tẻ muối nâng có miết ca tẩm nẹt tẩm nón hiện đại bố chọn chân châu tẻ muối lúc nó có chi vật hiền chọn chân châu tẻ muối chẳng còn miên tu này tí thông nơi sờ lá khai tập bốn nâng đấy tới chi à bản đăng là bác quan nâng đôi chi mình miên chẩm nát ca đại ai tẻ tu vô bàn hay lúc đại chi mà cha ca mà sân nâng một số phi lắng quạt bàn xong hai xong tiết thảo đọc sài quạt ở lấy trong cái này quạt thà bờ sân nam mà đọc sài quạt đi thưa là bài ca bình chọc ở quạt mau tham mà đọc sài ca đi đòi xa chè chốc quạt nắng đặc biệt mà đăng tới thà bàn xây tiết rưu mũi có tổ lá ca ấy lấy ní quạt thà muốn nắng đặc biệt mà đăng đòi xa mà toàn mình chọc ai cả xa quạt quạt xong mà dương miên ca sọc sài sân cầm rất tốt chứ nè miên ca sọc sài sân hãy quạt miên sản ông bồn che môi tiết cứ là ón lục sophie khơi rụp chẳng ón lắm quạt là ó thoáng lại đi môi quạt tha lỡ ban thì phơi là bong mà cha đây ban thì nè làm lục ban thì phơi là bong cho đây quạt hơi hơi ở nhà thô quạt mình sắp chừng niên cho từ vua quạt mình sắp đâm để cho đây kia hơi quạt tha lỡ ní ao lôi quạt có quạt vô đây làm bay phải chọc rường tì môi tì pi tiếp quạt tha là bong phải chào vinh phơi từ tam prung đây để quạt miên mình nghe bon bát mình che cam mà sét ní quạt tranh lôi thơ bong tầm này ai lục hàng Sophie nè quạt hát quạt sốc cái tranh lôi thơ là bong tầm này ai mình bắt ơi lục để thưa môn lục đàn thưa tiết đi vì quạt thưa mà đó nó trôn mà đây quạt lấy quạt thưa lên tp đấy quạt sốc cái tranh lôi thưa bằng tái ở bán tam prum đây quạt vậy nơi tai đọc sai mình tranh tiết rồi bảo hà nhà thô khai cặp tốt này chia sẻ ca giờ lại dùm niên khang on trạm sai nè đọc tranh tiết hay lấy những rương những việc một số máy đây bàn lục thà sai bẩn tay tư làm vậy ở thạ đăng non khai cặp post ở đôi chia mình ti chấm niên nâng ở nhà thô bẹ con nâng chui đọc sai mình chọc bờ miên mình chọc tế quạt thà không bị chắp chắp chui phơi được bài ca mình chọc ở quạt phòng bà lục quốc tam bắt tư phía kia khang lục nu chăn đá nâng quạt phơi được bong đồng lốp cho đây quạt bẩn đói mà rồi mát rồi cứ từ tân chết mà rồi mát nâng kết mát cả đấy lục chết ta kết mát cả đấy chết mà rồi mát cả đấy ba chết mà rồi mát cả đấy cả đấy là cả đấy bàn chân cầm nứt ra bao lục Sophie trong sông quan tro bà hỏi có sông chấm rốn ao lục nu chăn đà đập bay cầm ao khôi pha và giáo chẳng ở khnía bà lục nu chăn đà nắng để khăn ông nghiêm lục chỉ nẹt đầm lục vô chỗ đây bậc kỳ hỏi lục tinh đây bậc quan vô tới tam là lại tìm xa tư có sốc chất lục ao đập bay cầm ao khôi ra bo ngầm ao ấy tiệt vận tai bà sân chỉ lục mình tinh tam là lại tìm xa rồi đấy thế cứ tới tại vì cầm tinh ra bo nó tránh hỏi cái thưa là bong nữa ở smart đây bà thấy phía kia khang lục Sophie còn trong rất thưa là bong ai mình bà thưa là bong ở smart ở đây bà quạt bà lục ta đã bay lục liên cái này bà lục chúng ta này kia tầm nó sai là ó là bong lục Sophie nè bà quạt hạt tim muối cứ tầm lại đây tim sáng ở quạt mà quạt rồi cần từ châu đây quạt mà mai cái đấy quạt rồi hay còn ở vài bong hay lục thưa là bong quạt trong ban chung chơi quạt thầm thở nè chẳng lục còn mình vô to đây không cam đó sẽ ai cô liệu bài tập lại quạt với nhá tầm lại đây tim sáng quạt mình tí pí quạt miên đầm nó sai mùi tiết cứ thác quạt chênh đôi thơ bóng lực tí pí đã tăng tăng đôi đây bật miên cả đó sẽ ai bà miên cả đó sẽ ai chẳng dương sản ông bố ai đom áp bà khai nâng ai đom ơ lục áp bà sọc mê ta chẩm nát ca rương nâng bệnh chọc chun và chia bó rọt để sản ông bố phong bị bố rương ní ai lớn ní mình mến chia rương thoa mà đà tê đòi xa dương miên là đom krom bà xa bà kru nâng bà đòi bò bà bà chia bó rọt bưng ngả nhà thô mình ban xâm rách cứ chấp chia máu rốt chọc chôn sầm đạch để chôn vô rằm trái hơi làm bay rốt làm nó sai bà lúc vút ở đây nó sọc cái gì đấy ở đây nó sọc tật chu nè bà khai tập bột sọc tật chu không mấy cái đấy là không mấy không xoài thùng không xoài thùng không xoài thùng bà không xoài thùng bà nâng hơi xông lục áp bà sọc bà tật chu nâng lục mê không xoài thùng bà lục chui mưa phong hay lục xa tật kè lúc bởi thiên ơn trả vi say và công ai ơn trả vi say khai từ chi ơn trả vi say và lúc nơi cái ơn trả vi say thì ai mơ lưu sầm nông lưu bánh hại xem xây nâng hai hơi lúc bà sân chia lúc thuê cái cao ơn đi lúc nơi tại khai ẩm nay ở bóng lúc nu chẳng đa tiết lúc lia lên đầm này và nâng kháng lúc ơn trả vi say và bố lúc áp bác hai quả bác cha tới hai bà ơi chẳng nạc ca ơ đó sai biết chẳng nạc ca rước ấy lúc ơn trả ca lấy bởi lúc khai nu chặt đà, rước cơ lục nu chặt đà nên cầm riêng lục, lục thưa là bài ca của lục chun từ lục à bạc hai đây, hai bờ lục ở thiên tha đại chun thế do mà ở thiên âm cho đại chun quạt, tha lục nu chặt đà ban cầm riêng cho mình ở trong phơi thế lửa hướng nằm, lục thưa là bài ca đây,
hay ở lấy đi luộc Sophie của gọi ban giấy đây ba mình đọc sai tết ai thưa chứ không mặt hai mùi tha mình đọc sai tê rương nâng bà xua quạt thưa cái cạp xem xây tiết bắt khoát tê ở lấy đi cư miên ổn đông cơm bậc xa bị cơ hội đo dự bó chẩm luôn đọc ra mùi cái nạp bạc mật khoát tê nhẹ chúi à bà bà sân chưa không bị cơ hội bó mình chúi tiết luộc Sophie nó có quạt miên sức nó dốc viện bằng đăng dốc mặt đạn đó khuất tay để bó sẩm bạch bà rùm miên ạ đông hiên mường hiên chăm tập tui chẩn nịch bà chấn luộc nu chẳng đa không niêm luộc chưa bật thiên cho đọa chanh trôi tại môi nơi sẽ là khai cập bốt bà luộc mình chăm ai ơ ấy tế ơ bọn xa được kịp chua ca nghĩa tế bà luộc trở tái thơ tới tam luộc Sophie tư ruột kịp ban vô vến khơi thá luộc thơ là bóng nó về chỗ đây là bóng luộc Sophie nó chất mà rồi mặt hai bà rì ai luộc nơi ăn rạm say cái chân này luộc là một bạc nệch mờ luộc bởi kia cầm riêng luộc luôn vậy mà thà luộc Sophie cầm riêng luộc mà nói thử hướng nâng nâng như vậy này chứ bà hay tu thiên âm nâng tam đan rương đi ở hốt đó chọc bà luộc như ta nâng không cầm mặt hai nó cứ luộc nu chân ta nó phương là bó nó có bằng ban xong chứ bắp pi à nhà thô nâng mà mình cài ở lại xôi đây sọc đài bà ban xong chứ bắp tê ọt chứ bắp nó miên cầm mặt bằng hai nó cứ ban bằng chạy chứ bắp đã quạt phương là bó nó có ọt miên chứ bắp đài bà hãy có cái bằng chạy tiết tha phương là bó nó có châu đây từ phía kia mặt hàng thiệt đài chẳng cà pra ổng nát là bó luộc nu chân ta nâng từ lưu bà chìa bà rốt nâng phương ở khô chứ mua là bó hà nhà thô phương ở khô mua thật đừng nói khai đòi xa lúc thư ca nơi xả lá khai chẳng xong đôi lúc chúng ta miền và sáng nó cứ tha xong rộp xong lúc đó xảy ra tư bà ca giả lại ổn ra và sáng nó cứ miền xả mát tập hiếp nóng ca đó xảy ra rương lúc nu chân ba nâng lúc sau phí tế kỳ thư bài ca xong cô ca bị ai đóng ạp bị bà khai tư tì bí ai thư cách sân giá và chọc rồi biến phía kỳ thằng phí nâng bà chun tư tà lá ca tư vì bà đó mình chánh dương bên thầy bà chun tà lá ca oi lúc tà lá ca quạt khang bị nít nâng đó xảy chun hai bà xa na cấp ai cả xa cái túc tăng phí thay tìm mà phê mùi khai bằng bấy bí bọn đọc bằng bấy mà tôi bình chiếng là lạc nam bó kê ấy chắc mà đây thả dương xung cả lông cho mùi nu chẳng thay bàn cấp ai cả xa cái cháu nó hay mình phóng thư là bái ca chung tư à bí ba khai mình phóng phương cách sân giá bằng chóp bình chóp rưu mình chóp mình phóng thư cách sân giá kê chẳng ca tiêm tia là bó lục Sophie ní cứ xong xóp toán ta quạt tha tầm lấy đây tìm xa có quạt sọc kết dơ phương là bó là tam prung đây tam plong để quạt miến của quạt sọc kết dơ hay bà mình đọc sai chanh tế bì chẳng đoạch nắng phương là bài ca bằng chọc rương nói quạt có quạt dơ tự đăng dơ tự xong cả lấy xinh xinh thiệt chẳng xong ai ca giả lấy ổn rạp xáy mê ta chẳng nạt ca rương nâng láng bà xa nà mình miên chẳng nạt ca tế bà thay nà mùi lục nụ lục sô phí nắng quạt tha xong online dương láng màu dùm phía dô ai cả xa màu dây rương nâng tay mà đòn dương ban chùm riêng quạt tha chăm dương sai bọn miên mà xa sân bà xa nà ở nhà thô khét chia và xét ca giả lấy ổn rạp xáy nắng đọc sai hói dương cầm sai cầm nôm ở bì bên cháy ná miên ca đọc sai chanh tê lỡ cầu dịp sai xong ai lục sâu phím tam tan đồng đọc sai nắng tá đo nà hói bờ mình đọc sai mình bàn tê chỗ đó đàm sắp ở đàm khai bấy xong lụng chơi mà chọn một xong phía cho bộ dương mình hàng khoa tê vì bộ dương bà toàn biến nắng đàm bấy bắt đầu bộ miến bất nâng cho chọc chung ở nhà thô có xuống thạc bán nâng đi ra thạc bàn bà mà sao mánh rưu mà sao mà ngày để sống trăm mình phê tế xâm đạch để chỗ để dụ rộm trây này bà thị trên là trạng Campuchia lúc ba mươi phát xa thá một trây thần nạc nạc ở đâu áo để thơ áo bà chia bà rốt rùng kia sách lúc đó có bọt cháu thật ọ bà ấy lớn đi lúc nu chân ta trây bàn bà chia bà rốt rùng kia sách hai xâm đạch bà có chia bàn trây đó bà khả nạc chỉ chôn bên tay quạt bài chỉ bằng plan sẽ lắc sau bằng nạp bạc chỉ chôn hai thưa ao bị chỉ chôn cái đại cả hai hai chân sông sầm đại mười phong bên tay sầm nô po tha bờ sân chỉ quạt lúc tam cô ca bao lục sô phí anh đang sầm đại mình bạch đỏ quạt đi bà nên ai tục ai quạt cài luôn tay bà bên tay bữa quạt mình lúc tam cô ca bao chôn rồi cứu tế sầm đại đỏ tại mong tới bà còn ao đỏ tranh cô mình khát tục của mình chỉ nhanh đọ chanh mà còn mình khát đây mình trai biệt được biếp nâng bà bước quát gặp bông tạp ra ẩm nát ở bó quát kiếp sẵn quát từ lưu bị chưa bỏ thôi quát phương được bóng chỗ đây là bó kê ớt mình chắc bạc cũng đọc được kê từ ham quát ớt sạp tiệt thấy quát chưa mình trai xây bà chẳng xôm xâm đạch người ta mơ mà trai cọp và phương nâng thong bà ớt cùn